Ja, das war das Erste, war das Windradl. Dann war die Temperatur. Das schaut aus wie, ja, mei. Wie, keine Ahnung. Und das wieder wie so ein Fernseher. Was aber kein Fernseher ist. Also erst das da. Stimmt nicht. Der Generator ist jetzt ans Netz angeschlossen. So, sehr schön. Also die Bude hat wieder Saft und dann haben wir da ein kaputtes Kabel. Die verbinden wir mal. Und es muss natürlich isoliert werden. Können wir auch machen. So, geht denn jetzt der Knopf wieder? Ja, der Knopf geht. Und es geht nach unten und da müssen wir wieder suchen. Da haben wir ein Metronom. Ein Dominostein. Ein Deckel. Dann sehe ich wieder ein paar Münzen. Da ist noch eine. Eine Schöpfkelle. Kachel. Ach so, da brauchen wir... Die werden wahrscheinlich für da hinten sein. Eine Peitsche. Was machen wir mit der Spitzhacke? Magneten und noch eine Kachel. Da ist die nächste. Fehlen uns nur zwei. Da war ein Korken. Ach, da schau her, da ist die nächste. Thermometer. Eine Brille. Eine Kette, die hängt da, oder? Ein Ventil. Halt, Moment einmal. Da ist die letzte Kachel, jetzt fehlt uns das Ventil noch. Und wie soll das ausschauen? Ein Haken? Ach, da haben wir's doch. Ja, die Gegenstände haben wir gefunden und die können wir jetzt da einsetzen. Ach nein, ist das jetzt so ein Schieberätsel? Oder? Passiert ja gar nichts. Ach, da fehlen uns noch ein paar Sachen. Ach so, da an die Knöpfe, an die grauen Knöpfe können wir was vertauschen. Ja, das dürfte jetzt halt eine Zeit lang dauern. Weil bei solchen Rätseln bin ich überhaupt nicht gut. Ich hab im Moment überhaupt keinen Plan, wie das zusammengehört. Das machen wir aber später. fehlt en Schalthebel. Moment emal, Rad hammer da. Wir sollten die Weiche umstellen. Ach so, den Hebel, den brauchen wir noch. Da hammer a Seil. A paar Münzen wieder. Gut, wir wollten aber erst einmal draußen das noch erledigen. Und zwar da herum. Pass auf, da fehlt uns a Seil, das hammer jetzt. Was denn für Spule? Vorher wollt er noch a Seil haben. Also, mit dem Kran wird's noch nix, eh. Dann gehen wir jetzt zum Strand. Da ist nicht der Strand. Denn da gibt's mit dem Ventil noch irgendwas. Ach, da schau her. Da hammer doch a Spule. Ja, dann hätt sich das schon mal erledigt. Was man in doch so Abflussrohren nicht alles findet. Halt, da müssen wir jetzt hiegehen. Ja, wie jetzt? Hier fehlt ein Seil. Ja, wie jetzt? Erst Spule oder Seil? Ach, die gehört da vorne hin. Jetzt stimmt das. Wir müssen die fehlenden Teile finden. Was denn für Teile? Das heißt, es dauert noch ein bissel länger. Also wir müssen auf jeden Fall das Rätsel da machen. Und ich tippe mal, der Kopf gehört auf jeden Fall in die Mitte. Nur hab ich grad keinen Plan, wie die anderen Teile gehören. Weil das durchaus etwas unübersichtlich ist. Jetzt haben wir schon mal den Kopf beieinander. Stimmt das so? Jetzt, wenn wir eine Hilfe nutzen, dann darf man nicht unbedingt cheaten, aber wir ersparen uns einen Haufen Ärger. Können wir das? Können wir nicht. Hätt ja sein können. Aber das können wir nicht anklicken. Aber unten lauft der Balken. Also wenn mer uns zu lang damit spielen, dann könne mer's sogar überspringen. Ja, ich würd sagen, wir probieren's auf jeden Fall. Und zur Not könne mer's ja wirklich überspringen. Bevor mer uns zu lange damit aufhalten. Weil, wie gesagt, bei solchen Rätsel bin ich wirklich überhaupt nicht gut. Genau wie die Rätsel, wo immer ein Block frei ist und man muss immer dann einen weiterschieben und so im Kreis und links und rechts und überall. Und das ist doch sehr unübersichtlich. Ich hab nämlich auch keinen Plan, wie mer das machen sollen. Ich tät mal tippen, dass der Kreis da da oben gehört. Oder? Schaut gut aus. Und die Dinger da könnten vielleicht da oben gehören. Das schaut noch schlimmer aus. Jetzt fehlt da irgendwie... Na Moment, das gehört da oben hin. So gehört's. Also en Kopf hätt mer schon beieinander. Aber jetzt fehlt uns da noch e paar Eckerl. Da war das Eck jetzt. Also, bis auf das eine Teil hätt mer jetzt das schon beieinander. Aber ich würd sagen, bevor mer uns zu lange damit aufhalten, überspringen mer das jetzt, wenn's geht. Geht. Gut, also so soll das Bettel ausschauen. Ich glaub, da hätt mer noch e Zeit lang spielen können.